Ripengrang, rimchaksotaia iani gitalgipa video-na. Nigimna ripengrang, abi ching·raimo, Julum ong·aigen ia gitni gimin. Bia mai miksongani ia gitko tariaha, uni gimin bia da·o talatenga. An·ching bini talatenggipa video clips-rangko niangna, bia ka·saanio Julum ong·ani gimin tariana, indiba bia meaning gri gita ring·angaha, indiba bia da·o an·tang na·simangni comment-rangna aganatchakaniko dakenga, na·simang niangna gita man·gen. Julum ong·aigen ia gitni gimin bia da·o dingtangmancha video tariataniko nikna gita man·enga. Uni gimin an·ching da·o video clips-ko hai niangna. Julum. 90 second-on anga angni agananiko matchotataigen. Na·simangni indakpile comment-ni request ka·ani giminsa angade da·alo na·simangna video-ko ra·baenga. Julum kattade altu ong·ja. Altugipanade altuaba ong·ja. Na·a nang·ni ka·saani baditana ning·tua, baditana nang·ni ka·saani nang·ni janggiona giorangona sokangpile nang· ning·tua ka·saaniko dakahaon. Jensalo na·a nang·ni ka·sagipa me·chikna phone ka·on man·jaengane chanchibo. Unon nang·ni ka·saani kamara wa·alni kamana bateba namen kamgen. Indake dakmiting somoio na·a bina call ka·naba man·jaode, agangriknaba man·jaode, message ka·ba reply ka·jaode nang·ni ka·tongara indakpilen sa·dikatako man·genok. Indake mikcha ka·saanio kakket ong·e ka·saaniode namen sa·dikaniko man·a. Uni giminsa anga Julum ong·a, Julum ong·a ia gitko ring·aha. Maina na·simangni kakket ong·e ka·saaniko anga bani ma·sina gita man·a da·nang. Saobarangni ka·sabebea. Gimikan ka·sara, ka·sara ingipade ramram katta ong·ja. Uni gimin na·simang kakket dake, makket dake ka·satokbo. Bye bye.